Assalamu aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ko min Jallo Mamadou Mukhtar Jallo Mbappa Jamiu, jibinaaɗo ka district Jamiu, sous-préfecture Telire, préfecture Mali Yemberen, région administrative Labe, d'origine Labe Ɗeppere. Mi ara ka yewten fotten fii Fuuta, yewten fotten fii Lagine, yewten fotten fii men. Mi ara ɗoo hannde ka bimbi ɗoo, mi heɓi musiɗɗo men addanɗo lan vidéo ka RFI lanndii Usmaani Gaawal piiji tawaaɗi e ɓurɗi wonde important ɗin e nder leydi men ndin. Ko enen jamaa Lagine on ko haanuɗen humpitaade. Aranun ɗun, ko mi ƴetti kon, wonaa fow, kono ko mi ƴetti kon. Aranun ɗun, miɗo faalaa yewtude fii Fonike Mange e Billo Ba e kala nannduɓe e sifa Fonike Mange e Billo Ba, hara ko sifa ndin mbaadi ɗon on. Si iwii ɗon, mi aray mi yewta fii Aliou Ba, mi aray mi yewta fii Mamadi Doumbouya, ancien président transition, un président de transition depuis le 1er janvier 2025. Ancien président transition depuis le 5 septembre 2025 jusqu'au le 31 décembre 2024. Il était le président de transition, il est devenu, à partir de le 1er janvier 2025, il est devenu l'ancien président de transition et nouveau président de trahison. Je parlerai pour lui. Troisième message. Mais on va commencer pour le premier message. Le premier message, Monsieur Ousmane Gawal, sur l'interview de RFI, Ousmane Gawal, on l'a demandé, ça fait presque 6 mois et quelques depuis l'arrestation de Fonike Mange et Billo Ba. Le gouvernement, ancien gouvernement de transition, nouveau gouvernement de trahison, ils n'ont rien dit d'abord. Qu'est-ce que l'ancien ministre de gouvernement transition a dit? L'ancien ministre de gouvernement transition a dit, et qu'est-ce qu'il va dire le ministre de nouveau gouvernement de trahison, celui qui s'appelle Ousmane Falima Ousmane Gawal? Ousmane Falima Ousmane Gawal a répondu. Lorsqu'ils ont demandé pour Billo Ba et Fonike Mange, pour leur arrestation, Ousmane Gawal a dit, le procureur, c'est pas procureur ou procureur, que la justice a dit que eux, ils ne savent pas, ils ont vérifié, ils n'ont pas vu Fonike Mange, ils n'ont pas vu Billo Ba, et c'est pas le gouvernement qui a arrêté Billo Ba, c'est pas l'ancien gouvernement de transition, c'est le nouveau gouvernement de trahison qui ont arrêté Billo Ba et Fonike Mange en cachette, parce que là où il a attrapé à lui-même, il a dit en tout cas. Lorsqu'il a mis en tout cas, c'est là il a toqué, c'est en tout cas. Donc, on va revenir sur langue nationale pulaar. Je vais revenir ici. Lorsque ils ont, Ousmane Gawal, on l'a demandé, Ousmane Gawal a confirmé ce que moi, lorsque la justice, le juge avait dit que lui, il connaît pas où ça trouve Billo Ba et Foniké Menguè, c'est là où nous tous qui parlaient, on a dit, et il veut faire ça en cachette. C'est le gouvernement qui l'a attrapé, l'ancien gouvernement de transition qui l'ont attrapé, mais comme ils sont en train de le faire du mal, et il veut se cacher comme si c'est pas eux. Et devant leurs femmes, devant leurs frères, devant leurs amis, dans la maison de Foniké Menguè, là où ils ont attrapé Foniké Menguè et Billo Ba, tout le monde était témoin, c'est le pick-up des gendarmes et de police qui était arrivé là-bas pour attraper Foniké Menguè et Billo Ba. Zicoté. Donc, là, on ne va pas aller loin. Parce que on sait, c'est le ancien gouvernement de transition, gouvernement de menteurs, gouvernement de trahison. Ce sont eux qui veulent toujours continuer à mentir pour montrer qu'ils ont bien appris à mentir lorsque Alpha Condé gouvernait la Guinée, que Alpha Condé, il les a appris de mentir. Maintenant, et il veut nous montrer qu'ils ont pu apprendre à mentir et ils ont bien confirmé, ils sont tous devenus des menteurs. Premier menteur dans tout le pays de la Guinée-Conakry, c'est Ousmane Falima, Ousmane Gawal. Le premier menteur. Le premier trahiseur. Le premier criminel, c'est Mamadi Doumbouya. Le premier bandit, c'est Boubacar Sidiki Kamara. Donc, je vais revenir à langue pulaar. Musidɓe tedduɓe, hannde musidɗo men gooto addanii lan ɗoo message ji e vidéo ka Usu Falima yewtidi e ɓe journaliste jo mo RFI. On journaliste jo lanndii mo kanko Usmaani Gaawal wo ko honno woniri Billo Ba e kanko Fonike Mannge ɓe nanngaama wonii lebbi 9, e lewni lebbi 6 e ko fawi, haa jooni ɓee ɗoo ɓe humpitaaka. Kanko Usu Falima, ɗum woni Usmaani Gaawal, o jaabii, o wi'i wonndema kanko wo hiɗen anndi, wo yimɓe ɓen no anndi, wo juge on, anndaa ko procureur maɓɓe ko no ɓe innirta ɗum, wo juge on o yaltiino, o wi'i wonndema wo wonaa wo ɓe vérifiyi ka police, ɓe vérifiyi ka gendarme, ɓe vérifiyi ka nokkeeli ɗin fow, ka kasooji nokkeeli ɗin fow, wo ɓe yi'aali ko honto Fonike Mannge e Billo Ba woni, ɓe anndaa ko honɓe nanngi ɓen ɗon. Jooni non, wo ko ɗii ɗoo baaɗi, wo ko ɗii ɗoo baaɗi laami Lagine, laaminoo Lagine haa 31 décembre 2024. Gila ndema le 5 septembre 2021 haa le 31 décembre 2024. Parce que jooni wonaa ɓe laamiiɓe transition, jooni ko ɓe laamiiɓe janfa. Hari ara nun ko laamu kolewal, ƴanngal, dogugol tinna feƴƴa, organisa fii no jamaa on wonira stable, no mo heɓira moƴƴere, ko ɗum ɓe arannoo. Ɗum ɓe ɗaynirnoo en. Ɓe waɗi ɗum ɗon duuɓi 3. Gila ndema ñannde 1 nduu lewru ndu wonɗen e mun ɗoo, nduu lewru arandu, ndu wi'etee ndun janvier. Jooni ɓe wonii gouvernement janfa, gouvernement trahison, ko ɗum wi'etee gouvernement janfa. Jooni wonaa ɓe gouvernement transition, ko ɓe gouvernement janfa, trahison. Donc, arten ka haanuɗen artude ɗon. E kanko Usmaani Gaawal o inni wonndema wo juge on haaliino wonndema wonaa laamu ngun jogii Fonike Mannge e Billo Ba. Jooni non Usmaani Gaawal kañum ma e Mamadi Clan, kamɓe hiɓe anndi ko Europe ɗoo ɓe njanɗi, ɓe ɓuri ɓooyude. Hiɓe anndi Europe ɗoo si hara ko boobo majji, Hara ko boobo majji ittiri ko on ɗaɓɓitetee. Itti non e sikke sifa ɓee yimɓe important ɓe. Tatara ɓen ɗo majjay gouvernement goɗɗo wi'eteeɗo wo ko o ministre. O jooɗoo o wi'a wondema wonaa gouvernement jogii on neɗɗo jeyaaɗo e ndin leydi, neɗɗo important. O jooɗoo o wi'a wondema kamɓe ɓe anndaa fii ɗun, juuɗe maɓɓe alaa e ɗun, ɓe tefaa fii ɗun, ɓe lanndotaako fii ɗun. Ko ɗun woni jaasere. Ko ɗun woni jaasere gouvernement, ko ɗun woni jaasere neɗɗanke, ko ɗun woni anngal ƴettugol responsabilité. Si hinaa ɗun, neɗɗo si majjii e leydi, neɗɗo important, maa ɗun neɗɗo, parce que tagaaɗo fof no jogii important. Si tawii no hara on ɓen, ɓee no ɓe majjiri ni, ko goɗɗo police waalotanoo ko ɗaanotaako. Exemple no woodi, Bassirou Diallo, ministre de sécurité o. Nde Alassane Diallo nannganoo, kidnappa, Bassirou Diallo wi'unoo o ɗaanotaako, o jooɗotaako haa Alassane hetto. Alassane hettike ka. Hay si ko ɓe yoɓinii mo dolle dolle miliyonji, kono o hettike. Awa hollii wondema kala mo ɓe faalaa yo hetto, hettoto. Kala mo ɓe faalaa warde, ɓe waray. Ko nii ɓe wariri Sadiba Coulibaly. Donc, haray musiɓɓe tedduɓe, faamee wondema Ousmane Gaoual premier neɗɗo dangereux jo ɓurɗo wonde jiiɓitude Lagine on ko Ousmane Gaoual. Yo Allaahu on ittu ka bawgal makko, o jaabanoo en Ousmane Gaoual ko ɓuri e yaawude. Yo Allaahu on ittu ka bawgal makko, o anndina ɓee janfanteeɓe ɗoo, ɓe waawi fenande jamaa on, kono ɓe waawataa janfaade Alla, ɓe waawataa fenande Alla. Allaahu on non no acci ɓe ɗon, parce que kanko o wonanay fop. Kono ñande kala o yiili ɓen moƴƴuɓe e ɓen bonɓe, o jonni ɓen moƴƴuɓe doole e hoore ɓen bonɓe, ɓe annday wondema ko ɓe woni e waɗde ko wonaa ko haani. Yo Alla ittu ka bawgal makko. Ko ɓuri e yaawude, en happanaa mo kanko taguɗo on, kono hiɗen torii mo ko ɓuri e yaawude yo ittiran en ɓee ɗoo no ittiri ɓe o. Ko ɗii du'aaji ɗoo haanaa du'eede. Ɗon anndi Alpha Condé, nde du'ano, nde torano Alla, tora Alla, tora Alla, jaabaade ko ɓuri e yaawude o, ko en fof men fonnditino ɗen wondema yo Alla ittir Alpha Condé no ittiri mo o, yo Alla ittir Mamadi Doumbouya e clanji mun ɗin, e bandiiji mun ɗin, e o gouvernement trahison ɗoo. Wonɗo gila ndema ñande 1er janvier 2025 ɗoo. Parce que jooni ko gouvernement trahison, wonaa gouvernement transition. Yo Alla ittu ɓee ɗoo e hoore men no ittiri ɓe o. Kala non heɗiiɗo message o, miɗo toro mo yo wi'u aamiin. Kala wi'uɗo kadi aamiin, yo Allaahu waɗu aamiin makko on kadi jaaboo. Hara wonay aamiin, hara Alla ittiray ɓe no ɓe ittiri ɓe o ko ɓuri e yaawude. Aamiin. Yo Alla waɗu, hay si on tigi yiɗaa wi'ugol aamiin, yo Alla waɗu ka ɓernde makko ton aamiin. Haray lefol aranol ngol mi daroto ɗoo, hannde ko le 11 janvier 2025, Jallo Madu Muttaari, Jallo Mbappe Dia, mi arta ley ɗoo. 11 lewru aranuru kitaale 2025, Jallo Mbappe Dia mi.